masa kecil kurang bahagia nih, gede hujan-hujanan. Ya Allah. Nih masa kecil kurang bahagia nih, gede hujan-hujanan. Astagfirullah. Lah. Ran, ikut Ran. Mana Rani? Ya. Lihat, masa kecil kurang bahagia, gede hujan-hujanan nih. Astagfirullah. Amal mau mau, ikut gak mau? Astagfirullah. Bonsainya taruh situ. Astagfirullah. Ya Allah. Ya, inilah masa kecil kurang bahagia. Gede hujan-hujanan. Astagfirullah. Woi, sobek ada androk lu tuh. Ini ngapain ini? Ini ngapain ini? Astagfirullah. Ini ngapain ini? Ngapain ini? Ya, masa kecil kurang bahagia nih. Aduh, pusing bapak. Pusing bapak punya anak-anak kayak gini nih. Aduh, pusing ini. Mar, mana Mar? Ya. Itu belum bersih itu. Astagfirullah. Masuk. Astagfirullah. Dorong. Astagfirullah. Ini masa kecil kurang bahagia nih. Sobek itu pantatnya, sobek. Astagfirullah. Nih, para bapak-bapak ya, yang anaknya masih kecil jangan dimarahin. Gedenya kayak gini nih. Gedenya kayak gini nih. Apalagi yang itu tuh ngapain itu? Astagfirullah. Ngapain itu? Ini yang satu gupak yang ngocek. Bonsainya.